Nawalode. Hey, ono ba nang? Uy! Yun ba nang? Yun ba nang? angangshingbu kay habano. Oh, nang siya ay ichagi mo khangdre. Nangwanda ay ichagi dam hangdam nate. School sida nang lay hay ba khang mo gadi. Ay ichado mafam select am lam. Hai, nang nupira ha? Nang nupiro? Ko ay se nupi ning nupi khangidana nupi wan ba kuire akhoidi Nungsa sagrasida nay nimda tunggi di leitadana. Ay udo di lingam drobo. Nang muning bay man bro ay lai se.